зиярат булан. Гьали болгъунча бар халкъ бар эди Расулуллагьны уьстюне, саллаллагьу алайгьи ва салламны. Аллагь янында бизин бир сюеген амалыбыз бардыр юртдагъыланы. Ону учун Аллагьу Таала бизге оьзюню, Расулуллагьны санын йиберип гелип тура, къардашлар, бизге, Торкъали жамиятгъа. Ону учун биринчи къутлайман барыгъызны да. Аллагьу Таала зияратларыгъызны, шунда гелмеге юреги болуп, гелип болмай къалгъанны да Аллагьу Таала шунда гелгенде йимик, я Аллагь, шафаатдан айырмасын, я Аллагь, оланы да, бизин де, я Аллагь. Къардашлар, мунда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам эдеплеринден имам Навави яза китабында, Расулуллагьны саны, Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи ва салламны къабуру болсун, шо Расулуллагь оьзю оьле туруп турар буса, сиз нечик турар эдигиз? Имам Навави айта, шо Расулуллагь алайгьиссалату вассалам саны да, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам къабуру да, шо сав заманда йимик сиз эдепли болма тарыкъсыз, къардашлар. Ону учун тилев, къатынгишилер, сизге, къызардашларым, агъаларым, инилерим, сизге барыгъызгъа да къолларындан тиймей, къолларындан тиймейли, эдепли кюйде къарасагъыз, иншаллагь, шунда сизин гелмеклигигизден де Аллагь, иншаллагь, барыбызны да, барыбызны да Расулуллагьны сюегенлерден язажакъ, иншаллагь. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Къардашлар, муна бизге гелген Расулуллагьны алайгьиссалату вассалам башына тюпге бизге гелген, къардашлар, Жамалутдин Къумукъини, Абдурагьман Саврини сакъалындагъы эки тюк бар, къардашлар. Олар, сиз билесиз, уллу устазлардан болгъан. Биз оьзлерин бу сагьатда да абурлайгъан, дуаларда гьар заман къошагъан. Сонг бизге Ильяс устазны, Къаравулдагъы Ильяс устазны, Судакъарны, къардашлар, башындагъы песи бар, къардашлар, бёркю бар, чалмасы булан бирче. Барыбызгъа да Аллагь насип этсин, Аллагьны баракаларын алмагъа. Сонг да Акъушалы Али гьажи, къардашлар, бек белгили адам, шону тонуну бир гесеги бар. Шонда, сонг да, къардашлар, лап ахырынчысы гележек Каъба уьйню бир гесеги. Чити, шо уьстюндеги Каъба уьйню уьстюндеги читини бир гесеги, къардашлар. Ону учун Аллагьу Таала барыбызны да, барыбызны да шунда гелмеге аякъ басгъан аякъларыбызны барыбызны да Аллагьу Таала, я Аллагь, женнетлеге басмагъа Аллагь тавфикъ берсин, я Рабби. Шунда сиз гелеген заманда биринчи геле Пайхаммарны тюгю. Бираз гёзлери осал адамгъа лупа да салгъанбыз, муна уллу гёрсетеген. Алгъасамай къарагъыз, къардашлар, бир-биригизни таптамагъыз. Барыгъыз да гёрмей туруп, иншаллагь, гелмежек. Барыгъызгъа да насип болажакъ гёрмеге. Ону учун барыгъыз да, барыгъыз да дюнья, ахырат лап да яхшы негетлени тутугъуз, къардашлар. Лап да яхшы негет, женнетни тутугъуз, къардашлар, юрекге. Расулуллагьны шафаатындан тутугъуз, къардашлар. Сонг да тутугъуз Расулуллагь алайгьиссалату вассалам жагьаннемден къутгъарып шафаат этегенни. Шоланы, къардашлар, тутсагъыз, иншаллагь, муратларыгъызгъа етишерсиз барыгъыз да, биз де, иншаллагь.